Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek audycji Bez Celibatu. Tym razem 120 odcinek. Przypomnę, że to jest audycja, która dotyka tematów politycznych, społecznych, ekonomicznych i wszelkich innych, ale próbujemy komentować te wydarzenia, które miały miejsce w ciągu ostatnich mijających 7 dni z perspektywy biblijnej. Czy nam się to udaje, czy nie, dajcie znać w komentarzu. Razem ze mną jest Robert Miksa. Ja jestem Sławek Zawadzki. Przypomnę również, że Robert jest pastorem w zborze EGZE, czyli w zborze baptystów. Zgadza się? Tak jest. Tak. Robert, co takiego przyciągnęło twoją uwagę, jeżeli chodzi właśnie o to, co się dzieje teraz? No, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia, co prawda może niekoniecznie w Polsce, chociaż trochę tak, to jest Święto Dziękczynienia, amerykańskie Święto Dziękczynienia, po którym zaraz następnego dnia następuje tak zwany Black Friday, tak. Co oczywiście komercyjnie sprzedało się genialnie, cały świat teraz organizuje Black Friday i wszystkie możliwe zniżki gdzieś tam się pojawiają, ale myślę sobie, że to Święto Dziękczynienia jest takim ciekawym świętem. Z jednej znaczy jest cały szereg wątków, które wiążą się z tym świętem, bo na przykład okazuje się, że w tym roku podobno 80 milionów Amerykanów wyruszyło w podróż gdzieś albo jadą sobie w góry na wakacje, albo najczęściej to będą odwiedziny w rodzinach. No i przy okazji tego jednego dnia, o ile przez cały rok Amerykanie sprzedają, czyli zabijają około 250 milionów indyków, to tego dnia zginie ich 46 milionów. Czyli prawie 1/5 z tego, co jest w całym roku, ginie tego jednego dnia, więc to jest bardzo ciekawe. Ale to oczywiście też wiąże się z protestami, na przykład działaczy na rzecz praw zwierząt. I tutaj chciałbym powiedzieć o jednym człowieku, chciałbym powiedzieć o kilku wątkach, ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jest taki człowiek, Peter Singer. To jest człowiek znany z tego, że no on już jest teraz profesorem emeritus tak zwany. Już właściwie nie jest czynny, chociaż tak naprawdę jest czynny, bo cały czas pisze, też okazjonalnie wykłady ma w Princeton. I to jest taki człowiek, który no właśnie broniąc praw zwierząt, powiedziałbym nawet, że robi to kosztem praw człowieka. W jednym ze swoich artykułów nawet posunął się do takiego argumentu, mówi, że więcej praw i godności ma zwierzę, które jest bardziej rozwinięte niż 2-latek. Czyli dziecko do 2 roku życia, według niego, ma mniejszą wartość niż zwierzę. I myślę, że to jest dla mnie szokujące, że człowiek no, na takim poziomie gdzieś tam gubi się w tych kwestiach światopoglądowych i właściwie nie jest w stanie odróżnić między człowiekiem, istotą stworzoną na obraz podobieństwo Boże, tak z naszej perspektywy to postrzegamy, a zwierzęciem, które jest, no, jest tym, które zostało dane człowiekowi, żeby panował nad nim i korzystał z jego zarówno pracy, jak i jego mięsa i ewentualnie jakichś produktów, które od niego pochodzą, na przykład mleko, z którego potem robimy różne inne przetwory. Więc to jest jeden z tych wątków, który jest dla mnie ciekawy, ale widzę, że coś ci chodzi po głowie. Chodzi mi dużo, ale chciałem tylko uzupełnić to, co powiedziałeś, że właśnie Singer wprowadził takie pojęcie jak gatunkowizm. Gatunkowizm to jest jakby takie pojęcie, które mówi o uprzedzeniach wobec innych gatunków. Tak jak w ramach naszego gatunku panują takie pojęcia jak rasizm, czyli że jedna rasa jest wroga drugiej. Tak. Gatunkowizm oznacza, że ty jako człowiek na przykład no, podważasz sensowność życia jakichś zwierząt. Już chciałem powiedzieć na przykład świni, ale to ktoś by mógł odebrać negatywnie. Tak. Chodzi o to, że on faktycznie wprowadza te pojęcia, no i to jest w ogóle postać bardzo kontrowersyjna. Nawet dzisiaj w tym świecie, w którym my funkcjonujemy, nadal jego poglądy uznawane są za kontrowersyjne, chociaż oczywiście coraz większa frakcja osób przyznaje mu rację. No, Jeszcze nawiązując do tego Święta Dziękczynienia, to artykuł, który on napisał, pojawił się w New York Times. To był artykuł, w którym on postuluje, żeby skończyć z takim nonsensem. Ja nie wiem, skąd się wzięła taka tradycja. Jest tradycja, że prezydent ułaskawia 2 indyki, albo czasami więcej. W Stanach. Tak, i one potem są przenoszone do jakiegoś
nie wiem, czy rezerwatu, czy do zoo, gdzie one już tam sobie żyją, można później pojechać i je obejrzeć. Więc no, to jest w ogóle taka ciekawostka na aktu łaskawienia. Nie wiem, znasz źródło, skąd się to wzięło? Znaczy to się wzięło, wiem, że to źródło jest związane z historią Święta Dziękczynienia, ale dokładnie nie wiem. Natomiast jak po raz pierwszy o tym usłyszałem, to byłem bardzo zaskoczony. Każdy z amerykańskich prezydentów robi to i w ogóle zróbmy jedną krótką dygresję. Był taki nowojorski, żydowski dziennikarz, który robił różne eksperymenty w swoim życiu. Takie eksperymenty, które trwały jakiś czas. I jeden z eksperymentów, który przeprowadził, to były eksperymenty polegające na tym, że on przez cały rok żył zgodnie z Biblią. On był Żydem, ale niewierzącym. Takim właściwie agnostykiem i postanowił żyć zgodnie z Biblią. Z tymi zasadami. Tak. Wydał książkę na ten temat. Chętnie kiedyś w ogóle o ten temat porozmawiam, ale widziałem go kiedyś na TEDzie, jak występował i on podsumowywał te jakby swoje doświadczenia. To też było bardzo ciekawe i powiedział tak, słuchajcie, wy niewierzący, wy albo agnostycy śmiejecie się z tych ludzi, którzy się modlą, a teraz wyobraźcie sobie, że przelatują kosmici i widzą, że my wszyscy w dniu naszych urodzin dmuchamy w świeczki. Co by sobie ci kosmici pomyśleli? I teraz, kiedy opowiadasz o tym rytuale właśnie łaskawienia indyka, no to pokazuje, że wszyscy gdzieś tam, nieważne czy żyjemy, czy jesteśmy wierzący, czy niewierzący, mamy swoje rytuały, które znacznie wykraczają poza taki, nazwijmy to, zdrowy rozsądek. No nie? Tak, I nikt tego negatywnie tam w Stanach pewnie nie ocenia, no chyba, że tylko ci aktywiści związani z zwierzętami, ale to w drugą stronę a propos właśnie tego, że jest zagłada indyków tak masowa. Tak. No, ale jeszcze raz wracając do tego Święta Dziękczynienia, to myślę sobie, że jest tutaj taki bardzo ciekawy i myślę nawet ważny wątek. Chodzi mi o tą ideę dziękczynienia. Dziękczynienia, wdzięczności. Amerykanie coraz częściej dzisiaj mówią o wdzięczności i to jest ciekawe. Ostatnio jakiś serial oglądaliśmy z moją żoną i pojawia się tam Święto Dziękczynienia i więc gdzieś tam się pojawia rozmowa pomiędzy bohaterami tego serialu, a za co ty jesteś wdzięczny? No, ktoś tam mówi, no za rodzinę, za to, że mam gdzie mieszkać, za to, że mam co jeść i tak dalej. I pytanie, które prawie że samo się nasuwa w trakcie, kiedy ludzie mówią w taki sposób, to jest pytanie takie, no dobra, ale komu jesteś wdzięczny? No bo to jakby ludzie wyrażają swoją, nie wiem, czy to jest wdzięczność rzeczywiście, czy to jest zadowolenie z tego faktu, że mam co jeść, że mam gdzie mieszkać, że mam przyjaciół, że mam rodzinę. Bo to jest podobna sytuacja, wyobraź sobie, że idziesz gdzieś wysoko w góry i myślę, że sam doświadczałeś tego, kiedy wdrapujesz się gdzieś tam już naprawdę wysoko, to w Alpach, no, w Himalajach nigdy nie byłem, ale w Alpach widziałem, jak to się odbywa. Wchodzisz na szczyt i nagle widzisz te wszystkie szczyty górskie z perspektywy, której nigdy wcześniej nie widziałeś. I po prostu twoje serce jest pełne zachwytu, ale zobacz, że zachwyt jest czymś innym niż wdzięczność. Wdzięczność to jest jakby wyrażenie podziękowania komuś, a zachwyt to jest jakby twoje własne odczucie, które rodzi się gdzieś tam w sercu czy w umyśle człowieka. I tutaj chciałbym nawiązać do jednego tekstu z listu do Rzymian, gdzie apostoł Paweł mówi, kilka zdań dosłownie przytoczę, mówi takie słowa, mówi, że gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę, ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił. Innymi słowy, samo przyglądanie się przyrodzie i chociażby na przykład tym szczytom górskim jest czymś, co wzbudza w nas takie przekonanie, poczucie, że może coś więcej niż tylko ten świat materialny istnieje. I potem mówi tak, ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił, bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak iż nic nie mają na swoją obronę. I teraz kluczowe zdanie. Dlatego, to jest powód, dla którego Boży gniew się objawia przeciwko tym osobom, dlatego, że poznawszy Boga, nie uwielbili Go jako Boga i nie złożyli Mu dziękczynienia, lecz znikczemnieli w swoich myślach, a ich nierozumne serce
pogrążyło się w ciemności. I myślę, że to jest szalenie ciekawa argumentacja i sposób myślenia Pawła, który pokazuje, że w takiej sytuacji, kiedy my doświadczamy błogosławieństw w tym życiu, doświadczamy dobra, doświadczamy rzeczy, doświadczamy piękna i no właśnie z tego powodu nie jesteśmy wdzięczni Bogu, nie jesteśmy tymi, którzy zaczynają Go uwielbiać, czcić Go, to on mówi, efekt będzie taki, że my zaczynamy pogrążać się w ciemności. Zaczynamy nikczemnieć w naszych własnych myślach i później apostoł Paweł wymienia tam całą listę grzechów, do których prowadzi gdzieś tam wymazanie Pana Boga z horyzontu naszego myślenia. I wszystko zaczyna się sypać. Więc myślę sobie, jak słucham później, czy czytam takie argumenty Petera Signera, na przykład na temat tego, że 2-letnie dziecko ma mniejszą godność niż zwierzę, które jest bardziej rozwinięte, no to myślę, że naprawdę jego serce pogrążyło się w ciemności. On po prostu wychodzi z takiego założenia, że jest totalnym ewolucjonistą. I to jeszcze nie o to chodzi. On jest ewolucjonistą, który uważa, że wszystko jest dziełem przypadku. No bo dodajmy, że są ludzie wierzący, którzy są ewolucjonistami. Oni po prostu wierzą, że Pan Bóg kierował ewolucją i tak doprowadził do pełnego stworzenia. A tutaj jest człowiek, który mówi to, że ty albo ja, w tej chwili nasz gatunek jest u władzy, to jest tylko teraz. Za 1 000 000 lat nie wiesz tego, czy ryby nie przyjmą. Za 1 000 000 oczywiście za mało według jakby tutaj tych poglądów, ale za 10 milionów lat nie wiesz, czy jakiś inny gatunek nie będzie miał nad tobą władzy. Oczywiście to przy założeniu takich ewolucyjnych, przypadkowych zmian. Ja mówię o tym, mówię o jego poglądzie. Chodzi mi o to, że jego pogląd w tym ujęciu i przy tych fundamentach, które on wyznaje, on w gruncie rzeczy, można powiedzieć, jest konsekwentny i logiczny. Tam problem u niego jest taki, że on u zarania, u początku fundamentu swoich poglądów popełnił w naszej ocenie oczywiście błąd. Założenie. I to w ogóle pokazuje, że coś, co na początku może się wydawać niewinnym założeniem, jeżeli jesteśmy konsekwentni. Bo trzeba jedną rzecz powiedzieć, on jest konsekwentny. I tutaj można... Chociaż nie do końca. Bo ja bym powiedział tak, że on jest jakby ten pogląd, który prezentuje, jest konsekwentnym rozwinięciem tego założenia, które przyjął, czyli Boga nie ma, wszystko dzieje się w drodze ewolucyjnych zmian. Natomiast niekonsekwentny jest w tym względzie, że patrząc na swoje własne myśli, swoje własne przekonania, swoje własne argumenty, traktuje je poważnie. I teraz chodzi mi o to, że w momencie, kiedy my zakładamy, że człowiek rozwija się według zasady ewolucyjnej, czyli wszystkie zmiany odbywają się w sposób przypadkowy. Nie ma odgórnej siły, która by sterowała nimi w jakimś określonym kierunku. I to są argumenty, które przedstawiają zarówno apologeci chrześcijańscy, jak i niewierzący, nawet ewolucjoniści. Pamiętam, był taki człowiek, kurczę, uciekło mi teraz jego imię, ewolucjonista, który mówi, mam poważny problem. Darwin sam miał z tym problem. Mówi, jeżeli my powstaliśmy z niższych form, czy zwierząt mniej rozwiniętych i przez przypadkowe zmiany doszło do powstania człowieka, to jeżeli to są przypadkowe zmiany, to nasz mózg również wyewoluował w sposób przypadkowy. On nie jest przeznaczony do tego, żeby myśleć i posługiwać się prawami logiki, tylko funkcjonuje w taki sposób, w jaki funkcjonuje. I my tak naprawdę nie mamy prawa powiedzieć, że jest tak i tak, albo to i to jest prawdą, ponieważ wszystko, co mówię, jest wynikiem przypadkowego ruchu atomów w moim mózgu. I to jest argument bardzo poważny, z którym mam wrażenie, że naturaliści nie potrafią sobie poradzić i nie wiedzą, co... Wiesz, zawsze mogą powiedzieć w ten sposób, że... Tak wyszło. Jakby to, co jest fundamentem ewolucji czy rozwoju ewolucyjnego, to, że jakby w fizyce rzeczy się optymalizują. Zmierzają do tego, żeby było jak najmniejsze zużycie energetyczne. No więc dlaczego człowiek chodzi na 2 nogach, a nie na 4? Dlatego, że zużywamy najmniej energii wtedy i tak dalej. No i oni mówią w ten sposób, to, że nasz umysł działa dzisiaj w ten sposób, no to oznacza, że generalnie dla całego świata no to musi być rozwiązanie optymalne. Ale zgadzam się z tym jakby zupełnie, że nie mogą... Tylko, że zobacz, bo ty założyłeś teraz, że optymalizacja energii jest
czymś ważnym. Nie zdążyłem. Ja tylko mówię, żeby było jasne, nie wyrażam tutaj swojego poglądu. Ja mówię o tym, jak się kierują. Z drugiej strony tak. I znaczy faktycznie, tutaj argumentacja jest taka, że skoro nasze mózgi działają tak, jak działają, mózgi zwierząt działają tak, jak działają, to widocznie tak ma być. Tak ma być. Ale tak ma być dlaczego? Dlatego, że to jest optymalne. Optymalne z punktu widzenia zużycia energetycznego, biologicznego i wszelkiego innego. No tylko, że to będzie niezgodne z prawem entropii, gdzie rzeczy postępują od ładu do nieładu. A raczej następuje rozpad energii, ona zostaje rozproszona. No. Tak. Więc ten argument nie przekonuje mnie. On w ogóle tu jakby... W ogóle nie próbuję przekonywać. Ja próbuję wejść w ich buty. Tak. Bo tak sobie myślę w ogóle, żeby rozmawiać właśnie z ewolucjonistami, takimi, którzy porzucają istnienie siły wyższej, Boga, no to gdzieś tam musimy spróbować zbudować ten most do tego, żeby argumentować, chyba że się go nie uda zbudować, tej części wspólnej, no to wtedy nie jesteśmy w stanie żadnej debaty czy dyskusji przeprowadzić. Wiesz co, moja konkluzja w tej chwili jest taka, że w momencie, kiedy ewolucjonista podejmuje z tobą racjonalną decyzję, to w tym momencie przegrał. No bo już zakłada, że mój umysł funkcjonuje nie na zasadzie przypadkowej zmiany i nie jest produktem ślepych zmian ewolucyjnych, tylko jest efektem projektu jakiegoś. No, to jest... Co ciekawe, ta idea inteligentnego projektu się rozwija coraz bardziej. Nie? Wśród naukowców. Myślę, że jest popularna wśród naukowców. No. Powiedzmy dla tych, którzy nie wiedzą, to jest... Może wyjaśnij. Tak, no to jest idea taka, która... jest odpowiedzią na pytania, na które ewolucjonizm nie znajduje odpowiedzi, czyli w momencie, kiedy przyglądamy się temu, co mamy jako zastany stan, przyglądamy się i widzimy, że to nie mogło powstać przez przypadek, to znaczy ilość zmian, które musiałyby nastąpić jednocześnie, żeby nie doprowadzić do zagłady gatunku, jest na tyle duża i na tyle jest to skomplikowane, że te wszystkie zmiany musiały wystąpić jednocześnie. Jednym z takich przykładów, banalnie prostym, jest to, w jaki sposób odbywa się narodziny człowieka. Już pomijając kwestię w ogóle zapłodnienia, pojawienia się i rozwoju tego życia, to sam akt urodzenia to jest akt, który domaga się tylu zmian w organizmie jednocześnie, że gdyby one nie wystąpiły jednocześnie, te wszystkie zmiany, to byłoby po gatunku. Innymi słowy, to jest jakby nie do pomyślenia, że my żyjemy, ponieważ ilość procesów biologicznych, które muszą zajść no i tu można by to rozwinąć, od poczęcia aż do urodzenia człowieka, jest tak duża i tak precyzyjnie musi zachodzić, że no tak, właściwie życie jest niewyobrażalne, jeżeli miałby powstać przez przypadek. Jest taki profesor, o którym już wcześniej mówiłem, Marek Abramowicz, to jest astrofizyk, w ogóle fizyk, też osoba wierząca bardzo mocno i on z kolei argumentuje właśnie, kiedy mówi o inteligentnym projekcie, chociaż nie wiem, czy on używa tego określenia, to on się powołuje na stałe fizyczne. Na stałe fizyczne, tych stałych fizycznych mamy w przyrodzie bardzo dużo i on mówi tak, gdyby jedna z tych stałych różniła się w którymś miejscu po przecinku, świat by się rozleciał. Te stałe zostały bardzo, bardzo precyzyjnie dobrane. No, takim bardzo prostym przykładem, który chyba przemawia do wyobraźni, jest odległość Ziemi od Słońca. Gdyby było trochę bliżej, no to byśmy spłonęli. Gdyby było trochę dalej, byśmy zamarzli. No tak, ale to już jak odpowiadają na co zwolennicy totalnej teorii chaosu. Oni mówią, no to zobaczcie, ile mamy planet we wszechświecie. Nieskończoną ilość w uproszczeniu, no więc jedna mogła się trafić. Tak. No i to jest właśnie ta, jak to określić, taki wykręt, gdzie używamy słowa nieskończoność, po to, żeby coś, co jest nieprawdopodobne, powiedzieć, wiesz co, jak tych prób jest tyle, to zawsze jakieś tam się uda, nie? To stąd jest później ta idea multiversu, czyli jakby ten świat, w którym my dzisiaj żyjemy, wszechświat, w którym żyjemy, jest jednym z nieskończonej ilości innych wszechświatów, ale tylko w naszym, prawdopodobnie, bo do innych nie mamy dostępu, tylko w naszym pojawiło się życie, ale ponieważ tych prób była tak wielka ilość, no to gdzieś w końcu musiało się udać. Tak.
No dobrze, a to powiedz mi, wracając do tego wątku właśnie zgładzonych indyków w Stanach, no to jakie powinno być stanowisko chrześcijan, osoby wierzącej, jeżeli chodzi w ogóle o traktowanie zwierząt? Tak, no to jest kolejny wątek, który przy okazji Święta Dziękczynienia jest podnoszony, bo to jest związane z tym, w jaki sposób są traktowane te zwierzęta. I to jest bardzo podobny problem do tego, o czym mówi się w Polsce w kontekście kurczaków. Tak. Hodowla klatkowa, Wolny wybieg. Wolny wybieg, tak. Z tego, co czytałem, no to tam jest bardzo podobnie. Te indyki rzeczywiście chowane są w klatkach i ponieważ to, co jest najbardziej pożądane przez klientów, to jest ta część piersiowa indyka, więc chodzi o to, żeby tak genetycznie nawet modyfikować tego indyka, żeby on był jak najcięższy tutaj w tej części, która się najlepiej sprzedaje. Efekt tego jest taki, że te indyki nie są w stanie nawet chodzić, ponieważ masa ich ciała jest tak wielka, że nogi nie są w stanie ich unieść. Nie? To ja nie jestem specjalistą, ale zgodnie z moją wiedzą ta hodowla kurczaków w Polsce, które są zamknięte w klatkach, one nigdy z tych klatek nie wychodzą. Od razu jak się rodzą, czy wykluwają, mają obcinane nogi i dzioby, tak? No i teraz, właśnie, to jest straszne, natomiast jakby jak przyglądałem się kiedyś dyskusji na temat zdrowego żywienia, masowej produkcji żywienia, jeżeli chcemy walczyć z głodem na świecie, tam był taki wniosek wyciągnięty w jednym z reportaży, które gdzieś oglądałem kiedyś na ten temat, czy słuchałem, bo to był podcast. Jeżeli chcemy walczyć z głodem na świecie, musimy umieć masowo produkować tanią żywność. Tak, a żeby walczyć ze zmianami klimatycznymi, musimy ograniczyć emisję spalin. Tak, bo to są takie moralne argumenty, które biznes wymyśla po to, żeby usprawiedliwić swoją działalność. Możliwe, ale to teraz powiedz mi jeszcze raz, czy ja jako chrześcijanin po pierwsze mogę jeść zwierzęta, a po drugie, jak ja mam te zwierzęta traktować? Pierwsze pytanie, tak. To znaczy od czasów potopu Pan Bóg mówi, daję wam na pokarm również zwierzęta. Tak. I później mamy tego echo w Nowym Testamencie, kiedy apostoł Piotr mówi, że zwierzęta są po to, żeby je łapano i zabijano. Oczywiście w kontekście jedzenia. Tak. I pamiętam, że dla mnie, już nie będę czy opowiadać tą historię, to taka dla mnie zabawna, trochę smutna, bo ja wychowany na kreskówkach, gdzie zwierzęta wszystkie rozmawiają, są jak ludzie i traktuję, że jak partnera, nagle teraz ja wchodzę w dorosłe życie, jestem mężem, mam żonę, mam dzieci, przychodzą święta i trzeba karpia zabić, no bo taki zwyczaj był, powiedzmy, teraz coraz rzadziej karp, ale czasem jednak się pojawia. No i jak zabić? No weź, no jeszcze mi powiesz, proszę nie rób tego. No ale z pomocą mi przyszedł mi z pomocą ten tekst z listu Piotra, który mówi, że zwierzęta są po to, żeby je łapano i zabijano. Oczywiście w celach konsumpcyjnych. Nie? I wtedy jakby bez skrupułów zająłem się karpiem, tak należało i było co jeść na święta. Kiedyś widziałem takiego mema, uwaga, teraz wejdzie czarny humor dla tych, którzy nie lubią, jak zatkają uszy. Jedna z polskich aktorek, która jest aktywistką aborcyjną. Ktoś zadał jej pytanie, przy czym to był mem, ona tak naprawdę nie odpowiedziała, ale był taki komik, który zadał jej pytanie, dlaczego pani jest za aborcją. A ona odpowiada, no bo dzieci mogłyby zabijać karpie. To te dwa nurty, prozwierzęce i antyaborcyjne, one bardzo często występują razem w jednym pudełku. No ale w takim razie nie mamy wątpliwości co do tego, że możemy zabijać zwierzęta, żeby je jeść. Powiedziałeś jedną rzecz, która jest ciekawa. Przed potopem wszyscy byli wegetarianami. Tak było. Tak było, okej. Natomiast, bo pytałeś jeszcze o traktowanie zwierząt, no to tutaj trzeba też sobie jasno powiedzieć, że fakt, że możemy je zjadać, zabijać i zjadać, nie oznacza, że możemy się znęcać nad nimi. I tutaj nawet starotestamentowe prawo mojżeszowe bardzo regulowało tą kwestię. Na przykład nie wolno było zaprzęgać w jarzmo, nierówne, czyli zwierzęta o różnej wysokości, ponieważ to okaleczało te zwierzęta. Nie? To jeden z przykładów. Albo na przykład zwierzę, które muciło zboże, nie wolno było mu zawiązywać pyska, nie? Czyli nie wolno głodzić zwierząt po to, żeby wykorzystać ich maksymalnie. Po prostu należy je traktować tak, żeby nie cierpiały, więc ta ochrona tam się pojawia również. Tutaj spoglądam teraz na
różne inne fragmenty właśnie z prawa mojżeszowego, jak jest mowa o odpoczynku. 6 dni będziesz pracował, a dnia 7 zaprzestaniesz pracy, aby odpoczęły twój wół i osioł. Tak, zwierzęta też, no. Także tutaj jeszcze jeden fragment. A to powiem ci taką anegdotę. Jak ja pochodzę ze Śląska, jak wiesz, i kiedyś pojechaliśmy do znajomych w Ustroniu i tam był jeden taki chrześcijanin już od wielu, wielu lat i mówi, no wiecie chłopaki, ja zajmuję się rozwożeniem mleka, więc robię tak, że jeżdżę po gospodarstwach, zbieram to mleko i potem przekazuję do skupu, tam gdzie się zawozi, ale przychodzi sabat czy niedziela, bo mówi, no krowy codziennie dają to mleko, więc piątek, świątek trzeba pracować, nie? Mówi, normalnie jeżdżę końmi, ale jak jest niedziela, to jadę traktorem, bo zwierzęta też muszą odpocząć. Ciekawe, fajne. Jeszcze jeden fragment z przypowieści Salomona. Prawy uznaje potrzeby swych bydląt, a serce nieprawych jest okrutne. Aha, tak. Wiadomo, jak to z przypowieściami Salomona, ale to jest ciekawe, to jest duża wskazówka na to, że zwierzęta powinniśmy, teraz użyję takiego słowa, nie wiem, czy ono jest najlepsze, ale powinniśmy je szanować. Chyba tak? No i teraz powiedz mi w takim razie, czy jeżeli masz wybór, żeby kupić jajka pochodzące od kur z wolnego wybiegu, czy właśnie... Już mnie pytałeś kiedyś o to. Kupuję te z wolnego wybiegu. Ale czy to jest przymus etyczny? W sensie taki wewnętrzny? Uważasz, że to jest... Dopóki nie jest to związane z głodem, to myślę, że to jest... To znaczy... Tak, no właśnie o to chodzi. Czy jeżeli na przykład dysponuję, nie wiem, stać mnie na to, żeby kupić te lepsze jajka, albo nawet no po prostu stać mnie, no to rozumiem, że jako chrześcijanin powinienem kupować te lepsze. Uwaga, to jest ważne pytanie. Tak, no to słowo pytanie... powinien, ono jest obarczone tutaj jakimiś tam problemami, zaraz pewnie mnie zarzucisz kolejnymi pytaniami w związku z tym, ale ja bym powiedział tak, że póki to nie jest sprawa życia i śmierci dla nas, to powinniśmy robić wszystko, żeby zwierzęta miały tak samo wygodnie jak my. No, przesadziłem. Żeby miały tak wygodnie, jak zwierzęta powinny mieć. Jak mogą mieć? Polowanie? Dla zabawy? Dla zabawy? Tak. Tu jest dużo ludzi, którzy jeżdżą do Afryki i strzelają. Nie wiem, czy to jest tylko dla zabawy, no bo te zwierzęta są zjadane potem. No, tak mi się wydaje. A gdyby nie były zjadane? To chyba miałbym kłopot z tym. Myślę, że to nie jest w porządku. Bo powinniśmy zabijać tylko po to, żeby ratować siebie, że tak powiem, od głodu, nie? Czyli po prostu, żeby jeść. No w Polsce mamy jeszcze odstrzał sanitarny, ale co do tego chyba też nie mamy wątpliwości. No tak, oczywiście. No i w Polsce też mamy bardzo dużo ostrzał dzików, żeby się na przykład nie rozmnażały za mocno, bo to by mogło zaburzyć. I wielu mieszkańców, wielu dzielnic tutaj w Gdańsku szczególnie, ale nie tylko, ciągle narzeka, że jest za mały ten ostrzał, ponieważ dziki wchodzą u nas na osiedlu, tam gdzie ja mieszkam. Trawnik przed moim domem jest zdemolowany już, ponieważ zaczął się sezon, kiedy one chodzą, rozkopują ziemię, gdzie tylko mogą, ale tak samo wchodzą na place zabaw i demolują place zabaw. Więc nie wiem, chyba jedyny sposób na to jest metalowe ogrodzenie, żeby one tam nie miały możliwości wejścia. Ale trzeba jakoś to uregulować. I te argumenty ludzie, którzy przedstawiają, że ale te dziki były tutaj wcześniej, to my zajęliśmy ich miejsce, są po prostu nierzeczowe, niemerytoryczne, ponieważ prawda jest taka, że one przychodzą tam, gdzie są skupiska ludzi, ponieważ tam są śmietniki, tam jest jedzenie, tam jest większa łatwość przeżycia. Dla kogoś, kto reprezentuje światopogląd chrześcijański, no to jakby dostrzegamy w Księdze Rodzaju to, że Pan Bóg dał zarząd nad ziemią człowiekowi, a nie dzikom. Panowanie, dokładnie. Zresztą wymienia te 3 warstwy, że zwierzęta morskie, ptactwo, no i wszystko to, co chodzi po ziemi. No dobra, to jeszcze jedno pytanie. Jak w takim razie podchodzisz do takich wielkich miejskich akwariów albo do zoo? Bo wiesz, jest na przykład takie podejście, że w zoo można trzymać tylko te zwierzęta, które by sobie nie poradziły. W Oliwskim zoo był kiedyś niewidomy niedźwiedź. Pamiętam to, mówiło się o tym, że on by sobie nie poradził.
to siedział w klatce i no i tyle. No, ale byłem kiedyś w takim miejskim akwarium gdzieś w innym państwie i tam pływał mały wieloryb. I w pewnym momencie szedłem ja, moja żona i nasze dzieci i w pewnym momencie był taki, ja myślałem, że to jest jakiś alarm wzywający do tego, żeby uciekać. Taki pisk. A okazało się, że to był właśnie ten waleń, który piszczał. No ja oczywiście nie jestem w stanie tego ocenić, ale wszyscy byli zaskoczeni tym dźwiękiem. No i tak sobie pomyślałem, cierpi. Wiesz co, niekoniecznie. Znaczy ja nie znam języka zwierząt, ale dam ci inny przykład. Kiedy byłem na Florydzie, poszliśmy na taki teren bagnisty, gdzie jest pełno aligatorów. Tak. Aligatory są mniej groźne niż krokodyle, więc tam spokojnie można chodzić nawet prawie, że blisko tych aligatorów. I w którymś momencie ja tam się przeglądam, robię zdjęcia i w którymś momencie jeden zachowywał się, wydawało się agresywnie. Po prostu paszczę otwiera, kłapie tą tak głośno. I byliśmy przerażeni, nie wiedzieliśmy uciekać stamtąd czy co robić. Okazało się, że to jest ich język, żeby przywołać samicę. Okay. Więc myślę, że tak samo mogło być z tym waleniem, który piszczy po to, żeby przywołać partnera albo partnerkę. Możliwe. Nadal jednak, czy w tym kanonie naszego postępowania, czy Pan Bóg, kiedy wydelegował do nas tę kompetencję, żeby zarządzać ziemią, panować nad nią, czy tam była zawarta właśnie ta myśl, żeby zamykać zwierzęta w zoo albo w cyrku? Wiesz co, w zoo to powiedziałbym, że to pół biedy, bo to zoo dzisiaj, te miejsca, które nazywamy zoo, one są tak zorganizowane, żeby tym zwierzętom było w miarę wygodnie i zasadniczo tam są zwierzęta, które urodziły się już w zoo. Jeżeli się urodziło w niewoli, no to wiemy, że to chyba już nie stanowi takiego problemu. Tak. Natomiast ja byłbym raczej zwolennikiem chyba tak zwanych safari parków, nie? Czyli są przestrzenie, gdzie te zwierzęta sobie żyją i jest jakiś sposób odwiedzania i przyglądania się tym zwierzętom i wiemy, że one są w tym regionie, ale warunki, w których one żyją, są maksymalnie zbliżone do naturalnych. Okej. A powiedz, co twoją uwagę przykuło w wydarzeniach z zeszłego tygodnia? No oczywiście kilka wydarzeń. Jeszcze chciałbym w takim razie pozostać w tym ogrodzie, w którym jesteśmy, chociaż zmienię trochę temat. W Nature pojawił się artykuł a propos badań przeprowadzonych przez polskich naukowców na terenie Polski, głównie na terenie Gór Świętokrzyskich i Dolnego Śląska, gdzie okazuje się, znajdujemy dużo śladów dinozaurów. Niestety nie znajdujemy kości dinozaurów, nie znajdujemy, chociaż chyba ślady kiedyś odbicia, jak to się mówi, nie stóp, tylko łap. Chyba gdzieś tam jakieś znaleziono, ale znajdujemy dużo ich wymiocin i odchodów. Dziwna sprawa. Na podstawie tego dużo różnych wniosków wyciągamy. Na przykład znajdujemy w tych wymiocinach substancje, które nie występowały na terenie Polski w tamtych czasach, kiedy dinozaury chodziły po ziemi. No i to tam na różne sposoby próbuję tłumaczyć, ale nie będąc specjalistą, znalazłem właśnie ten artykuł i czytając tutaj wypowiedź jednego z szefów całego tego badania, to Polak, nazywa się Grzegorz Niedźwiecki i on mówi tak: nie negujemy masowego wymierania pod koniec Triasu. O jego obecności świadczą zapisy w skałach. Podsumowuje dr Niedźwiecki. Mówimy jedynie, że stopniowa dominacja dinozaurów następowała już przed tym okresem. Tutaj słowo następowała jest chyba źle przetłumaczone, bo powinno być ustępowała. No i teraz co chcę poruszyć? Chcę po pierwsze cię zapytać, jak ty jako człowiek, który czyta Biblię, podchodzisz do dinozaurów? Jak to wytłumaczyć? I czy w ogóle ten konflikt, który się przedstawia... No właśnie, trochę już o nim rozmawialiśmy, że czy chrześcijanin może być ewolucjonistą? Czy może wierzyć w to, że świat nie powstał w 6 dni, tylko że powstało w drodze, nie wiem, wielkiego wybuchu, procesów chemicznych, fizycznych, że były te dinozaury, coś się wydarzyło, później człowiek zaczął jakoś tam ewoluować. Czy chrześcijanin może w to wierzyć? Zakładając oczywiście, że zakłada Bożą koordynację.
Wiesz co, po pierwsze to taka bardzo ogólna uwaga, tych poglądów są nie tylko dwa. To znaczy kreacjonizm i ewolucjonizm, to jest jakby całe spektrum tych poglądów takich główniejszych, to powiedzmy tam z 5 czy 7 można byłoby wymieniać. Natomiast powiedziałbym tak, że kiedy ja słucham, czy tam jeszcze w szkole byłem, te wszystkie informacje związane z tym, ile to lat temu żyło, czy to był okres Trias, czy Kreda, czy jakieś tam inne, ja traktuję to w taki sposób jako próba usystematyzowania posiadanej wiedzy dzisiaj. I ponieważ w jakiś sposób my potrzebujemy języka, żeby się komunikować sprawnie między sobą, czy naukowcy między sobą, opisując i mając na myśli to samo, więc używamy tego samego słownictwa. Natomiast z tej perspektywy biblijnej ja nie mam jakby żadnego problemu z tym, żeby przyjąć, że dinozaury i ludzie żyli jednocześnie. Nie? Szczególnie, że mamy te teksty biblijne, które mówią o tym, o zwierzętach, które są niepodobne do żadnych zwierząt, które znamy dzisiaj. W Księdze Joba na przykład pojawiają się takie istoty, które z opisu przypominają dinozaury. No tak, ale to zobacz, bo zwykło się w pewnym momencie polaryzować. Nie wszyscy tak robią, ale niektórzy tak polaryzują i mówią, no ja z mojego najbliższego niewierzącego środowiska, niektórzy mówią, ja nie jestem wierzący, bo nie wierzę w to, że świat powstał w 6 dni. No i teraz pytanie jest takie, czy po pierwsze, czy Biblia oczekuje od ciebie, żebyś żył, że dinozaury i ludzie żyli w tym samym czasie? Wiesz co, mam wrażenie, że przyjmuję to jako coś oczywistego, że w ogóle nie ma z tym żadnego problemu, to się pojawia. Co więcej, znamy przecież, tak słyszałem, nie badałem tego nigdy, że są jaskinie, w których znaleziono rysunki wykonane przez człowieka, rysunki dinozaurów. Tak. Więc kto to mógł zrobić? No dinozaury same tego nie namalowały, nie? Tak, ale to zaczynamy szukać, my jako kreacjoniści, zaczynamy szukać takich argumentów ze świata naukowego, ale robimy to według mnie dlatego, że oczekuje się od pewnej frakcji chrześcijan, żeby byli kreacjonistami, żeby wierzyli, że opis stworzenia jest tym realnym opisem stworzenia. I moje pytanie jest do ciebie, czy pierwszy rozdział Biblii faktycznie mówi o tym, jak powstał świat w takim sensie kronikarskim, naukowym, biologicznym. I jak to pogodzić? Bo teraz powiem ci, zobacz, to widać, no nie, że zawsze jak spotykasz kogoś, kto jest wierzący, ale wierzy w jakąś doktrynę, która jest, no, która nie jest powszechnie przyjęta, no to jak napotyka na jakieś problemy, to tworzy taki światopogląd, który jest trochę karkołomny, ale jakoś tam spina. Tutaj przykładem dla ewolucjonistów są 2 opisy stworzenia. Jak je pogodzić? No bo one... I oczywiście wiem, bo znam to, że można pierwszy opis stworzenia i drugi opis stworzenia na upartego jakoś połączyć. Powiedzieć, że to są różne perspektywy i tak dalej, i tak dalej. Wiesz co, ja mam wrażenie, że cała ta dyskusja na temat technicznych aspektów związanych ze stworzeniem, ile dni to trwało, trochę mi przypomina dyskusję na temat tego, ale jak będzie wyglądało powtórne przyjście Chrystusa? No, powiedziałbym tak, że mamy za mało danych. To znaczy, z jednej strony, kiedy patrzymy na opis stworzenia i później powoływanie się na to, jak wyglądało stworzenie czy przez apostołów, czy przez Jezusa, no to mamy nawiązanie do tych 6 dni stworzenia. Natomiast nie jestem pewien, czy to jest rzeczywiście taki techniczny opis. I teraz jest kilka różnych hipotez, które próbują to wyjaśnić w taki sposób, bym powiedział, teologiczny, albo jak to określić inaczej, gdzie no, ten teologiczny aspekt, na przykład to widać w tym, że 6 dni Pan Bóg pracuje, 7 nie pracuje, czy odpoczywa, niektórzy mówią, ale to tak brzmi dziwnie w kontekście samego Pana Boga, co jest później przenoszone, czy wykorzystywane jako argument przy szanowaniu dniu sabatu, czyli święceniu dniu sabatu. Natomiast czy to rzeczywiście jest tak, że to zostało nam podane jako opis techniczny opis stworzenia świata, czy jako pewna teologiczna przesłanka, to dla mnie chyba nie ma aż takiego znaczenia, chociaż już kiedyś rozmawialiśmy o tym. Ja bym powiedział nawet tak, że czytając o 6-dniowym
tysiącdniowym procesie stworzenia świata, powiedział mu, ale czemu to trwało tak długo? Skoro Pan Bóg na jedno słowo sprawia, że powstaje światłość, powstają drzewa, zwierzęta. Tak, oczywiście. Więc jest w tym pewne przesłanie teologiczne, bym powiedział. Oczywiście, jeżeli chodzi o przesłanie teologiczne, to w ogóle nikt z nas w to nie wątpi. Pytanie, czy tam jest przesłanie historyczne, albo naukowe. Bo teraz tak sobie myślałem, niektórzy chrześcijanie stawiani są w takiej jak gdyby sytuacji, że mówi im się, słuchaj, musisz wierzyć w sześciodniowe stworzenie. Musisz, bo jak nie wierzysz, to znaczy, że podważasz Słowo Boże i tak dalej, i tak dalej. I teraz zwróć uwagę, choćby ten pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, przecież tam mamy refreny. Widać, że ten opis to jest pieśń. I jeszcze jedno. Ale nawet jeżeli to jest pieśń, to nie zmienia faktu, że to jest pieśń opisująca coś, co miało miejsce. Właśnie, ale wiesz, jakie słowo najczęściej pada w tym? 35 razy. Jest jedno słowo, które... A to jest zgodnie z zasadami hermeneutyki, tak? Jeżeli badamy jakiś fragment, no to sprawdzamy, jakie słowo występuje najczęściej. Na pewno jest to ważne. A jakie to słowo? Bóg, Elohim. I powiem ci tak, jak bierzemy Biblię Warszawską, jak bierzemy Biblię Tysiąclecia, to zawsze ten pierwszy rozdział zatytułowany jest Opis stworzenia świata. Ale chyba edycja świętego Pawła, już nie pamiętam, która, jedno z tych nowszych wydań dało inny tytuł, że to jest pieśń o Bogu Stworzycielu. Okay. I muszę powiedzieć, że akurat ten tytuł bardziej mnie pociąga. Wiesz, bo on jakby to po pierwsze zakłada, że my dowiadujemy się na temat Boga wielu rzeczy, że właśnie jest wymagany odpoczynek, że Bóg jest Bogiem porządku i tak dalej, i tak dalej. I w momencie, kiedy przyjmujemy ten pierwszy rozdział nie jako historyczny zapis, tylko właśnie jako próbę przekazania nam pewnej wiedzy na temat Boga, no to nie mamy problemu z drugim opisem. Wiesz co, ta dyskusja na temat tego, na ile jest to techniczny opis świata, tak jak to dokładnie co do dnia następowało, trochę mi trąci taką dyskusją na temat tego, czy uważasz, że te cuda, które są opisane w Ewangelii, naprawdę miały miejsce? To jest trochę coś innego. No ja wiem, że trochę tak, ale chodzi mi o motywację, to znaczy... Niektórzy, mam wrażenie, że snują tego rodzaju rozważania z obawy przed tym, że zostaną wyśmiani, że ty jako chrześcijanin jesteś prymitywny w swoich przekonaniach i wierzysz w coś, na co nie ma naukowych dowodów, natomiast my, nowocześni ludzie, wierzymy tylko w to, co potwierdza nauka. To Robert, moja motywacja jest inna. Moja motywacja jest taka, że... Ja nie mówię o twojej Nie, ja wiem, ale jak mówię, chcę powiedzieć o innej motywacji, niż tylko właśnie taka, bo to, wiesz, oczywiście to jest silna motywacja wielu ludzi, że się wstydzimy, no nie? Że się wstydzimy powiedzieć, kurczę, no to takie... Nawet kiedyś na szkółce niedzielnej... Dobra, bo ten... Moja motywacja teraz jest taka, że jeżeli nie mamy pełnego przekonania, że to jest techniczny opis powstania świata, a nakładamy jakby taki obowiązek, żeby w to wierzyć pozostałym siostrom i braciom, którzy nie do końca się z tym czują dobrze, no to wywołujemy w nich konflikt. Wywołujemy w nich konflikt i zastanawiam się, czy wtedy nie zachowujemy się jak ci, do których Pan Jezus powiedział, że obchodzicie morze, żeby kogoś pozyskać, a nakładacie tam jeszcze za duże obciążenie na tych ludzi i wiecie, że tego nie można po prostu przetrawić. Bardzo silna parafraza, no nie? Teraz powiedziałam, ale wiecie, o co chodzi. I o to mi chodzi. No. I teraz jeszcze jedno, to powiem ci inaczej. Czy ktoś, kto jest wierzącym, oddanym uczniem Chrystusa, może pojawić się dzisiaj w środowisku konserwatywnych chrześcijan i powiedzieć, wierzę w to, że pierwsze 11 rozdziałów Biblii nie miało miejsca tak, jak jest to opisane. No to ja bym powiedział tak, że to, czego bym się najbardziej obawiał, to chyba takich dogmatycznych postaw zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. To znaczy chodzi mi o to, że są ludzie, którzy mówią tylko literalne 6 dni, 24-godzinne i nic innego, żadna inna koncepcja nie wchodzi w rachubę. Jeżeli tego nie uznajesz, że jesteś heretykiem. A druga postawa jest taka, że jak ty w ogóle możesz wierzyć w coś takiego, że jako nowoczesny
żyjący w XXI wieku chrześcijanin powinien przyjmować naukową perspektywę. Jeżeli uważasz, że świat został stworzony w 6 dni, to jesteś heretykiem. No tak, oczywiście mówienie, że w ogóle ktoś jest heretykiem w tym znaczeniu, że wierzy w to, że to nie było mitem, tylko że było takim kronikarskim opisem, to też oczywiście, jeżeli moje zdanie jakikolwiek ma tutaj sens, no nie, to też myślę, że to jest przesada, ale uwaga, właśnie rozmawialiśmy przed audycją o Marcinie Majewskim, katolickim bibliście, chyba najbardziej popularnym w tej chwili w Polsce. On twierdzi tak, jeżeli zbadamy babilońskie teksty, epos o Gilgameszu, Enuma Elish, Artrasis, jeszcze taki, pamiętam te wszystkie tytuły, to widzimy, że tam jest bardzo dużo podobnych opisów. Opis stworzenia świata jest historia potopu i tak dalej, i tak dalej. I on mówi tak, te pierwsze 11 rozdziałów, nie wszystkie, ale część z tych opisów powstało dopiero w niewoli babilońskiej. To nie jest tak, że napisał je Mojżesz i on twierdzi, no mam takie przekonanie. I mówi, że jeżeli przyjmiemy, że one powstały w czasie niewoli babilońskiej i porównujemy opis stworzenia świata z tamtejszymi, lokalnymi opisami stworzenia świata, to widzimy, że autor tego tekstu, biblijny autor, wszedł w dyskusję, w polemikę. Bo na przykład w tych babilońskich tekstach o stworzeniu świata jest napisane, że chaos na świecie pojawił się dlatego, że bogowie się pokłócili, a w tekście biblijnym grzech. Grzech jest przyczyną chaosu. I on mówi tak, jeżeli porzucimy tę teorię, w którą on bardzo mocno wierzy, to być może właśnie tracimy to takie najważniejsze przesłanie. Nie jesteśmy w stanie rozpoznać tej dyskusji, która odbywała się pomiędzy autorem biblijnym a autorem babilońskim. Co o tym myślisz? To myślę, że jest ważna obserwacja. Natomiast powiedziałbym, że jest jeszcze drugie spojrzenie, to znaczy one jest związane z tym, że czasami słyszę od niektórych chrześcijan, którzy sami nie bardzo wiedzą, co mają z tym zrobić, że widzą na przykład elementy opisu stworzenia świata albo Arki Noego w różnych zupełnie innych kulturach rozrzuconych po całym świecie i mówią, no widzisz, to w ogóle nie jest pierwotna historia, to jest w ogóle ściągane, jedno od drugiego przepisywali, zmieniali i w ogóle nie wiadomo, jak było na początku. A może było tak, że było jedno wspólne, prawdziwe, faktyczne wydarzenie, na przykład jak potop, które gdzieś tam w tradycjach ustnych zostało przekazywane w mniej lub bardziej zniekształconej formie. W niektórych to zostało spisane, w niektórych gdzieś tam zaniknęła ta historia. Co ciekawe, słuchałem ostatnio, już tam powiedzmy dwa miesiące temu chyba, wykładu jakiegoś człowieka. Co ciekawe, to jakby środowisko Chiny. Więc on zwraca się do Chińczyków i pokazuje im, jak to nie są litery, ale w tych znaczkach, którymi się posługują, żeby tworzyć to rysunkowe prawie że pismo, które składa się na nie tylko pojedyncze słowa, ale nawet całe zwroty, w jaki sposób w tych znaczkach jest zawarta historia stworzenia świata, a także potopu. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ te litery, te znaczki chińskie, one składają się z kilku mniejszych znaczków i jeżeli rozpoznamy, nauczymy się je rozpoznawać i wiemy, co one znaczą, to nagle się okazuje, że na przykład ten znaczek mówi o jakichś dwóch osobach, które gdzieś tam pod drzewem coś się dzieje, pojawia się jakiś, chyba nie było tam słowa wąż, tylko przeciwnik, pojawia się jakiś owoc, więc po prostu cała ta historia się pojawia. Tak samo historia potopu też jest zawarta w tych znaczkach. Więc jakby ja zakładam, że miało faktycznie miejsce jedno wydarzenie, ale później ludzie, którzy po potopie rozproszyli się po całej ziemi, gdzieś zanieśli tą tradycję i to opowiadanie w mniej lub bardziej zniekształconej formie i ono przetrwało do dzisiejszych czasów. Ale na pewno jest też ten element, kiedy jest to spisywane na przykład przez autorów biblijnych, że jest w tym jakaś polemika. To widać nawet w Ewangeliach, kiedy Jan zaczyna swoją Ewangelię i nazywa Jezusa Logosem. Tak. No to jest polemika z tymi pogańskimi jakimiś filozofiami. Okej. Jest coś jeszcze
zapytam cię jako biznesmena, chrześcijanina, co z twojej perspektywy jest warte uwagi w ostatnim czasie, kiedy patrzysz na świat, to co się dzieje? No, biznesmena, chrześcijanina i wolnorynkowca, no nie? Tutaj też trzeba zawsze to dodać, zresztą komentarze się pojawiają czasami. Anarchokapitalistę. Nie, ja jestem akurat tym, anarchokapitalizm to jest skrajny libertarianizm, czyli taki, który nawet mówi, że tam władza się musi utrzymywać tylko i wyłącznie z loterii. To ja, aż tam, czyli z dobrowolnych datków, no nie? Że na tej zasadzie. Tutaj jedna rzecz, ktoś się kiedyś zapytał w komentarzu, czy ja kiedykolwiek dla kogoś pracowałem. Tak. Byłem pracownikiem, byłem i też miałem wtedy wolnościowe poglądy. Tak, żeby to wyjaśnić. Czyli wiesz, jak to jest po drugiej stronie? Wiem. Znaczy, oczywiście i czasami ja rozumiem, skąd się bierze bunt wobec pracodawcy. Wiem, w jakim, co się dzieje jakby w głowie, bo sam tam byłem. Rozumiem, wydaje mi się, dwie strony. To tak przy okazji dodam, że ja też pracowałem. Fizycznie jako elektromechanik, bo takie mam wykształcenie zawodowe. No właśnie. Kiedyś możemy w ogóle też o tym porozmawiać, no bo ty w ogóle masz w ręku ten taki fach, potrafisz coś zbudować, czegoś, czego byśmy się po pastorze nie spodziewali, prawda? No i bardzo to lubię. Czasem się zastanawiam, czy nie powinienem zostać jakimś tam... Cieślą, na przykład jak Pan Jezus. Cieślą, tak. Ale dobra. Marzyłem, żeby być mechanikiem samochodowym, ale nie wyszło. Chyba jak każdy chłopiec. Śledzę oczywiście to, co się dzieje w Argentynie. Argentyna to jest temat, który interesuje mnie potrójnie. Javier Milei. W ogóle jego kampania wyborcza i w ogóle no to, że to jest libertariański polityk, który zgodnie z moją wiedzą, jeżeli mówimy przynajmniej o XXI wieku, to nie ma żadnego innego przypadku, żeby było państwo, na czele którego stał libertarianin, czyli ktoś, kto decyduje się usuwać wszystkie regulacje i powiedzieć, niech wolny rynek to wszystko naprawi. Dodajmy, że jak była kampania wyborcza, Javier Milei występował publicznie z piłą łańcuchową. Jak rockman też, jak taka gwiazda rocka. Tak, bo ja nawet nie wiem, czy on nie był swego czasu jakąś gwiazdą rocka. Teraz nie chcę tutaj... Ale on faktycznie występował, robił show na scenie, a z kolei później jak słuchałem wywiadów z dziennikarzami, którzy robili z nim wywiady, to mówią, że tam w gabinecie to jest zupełnie inny człowiek. Bardzo merytoryczny, bardzo muszę powiedzieć, że jak słuchałem wywiadu z nim, bo przesłuchałem sobie kilka dni temu wywiad z nim, taki chyba świeżynka jakaś się pojawiła, to byłem zaskoczony, jak facet z głowy o ekonomii potrafi mówić, cytować książki, autorów. Ja tam może jednego rozpoznałem, chyba Friedmana. Tak. A tak to po prostu mówi o rzeczach, o których ja nie mam pojęcia. Tak, zachęcam do tego, żeby odnaleźć jego wystąpienie chyba sprzed roku w Davos, gdzie jest z polskimi napisami, można sobie obejrzeć. On mówi tak, jak spojrzymy na rozwój światowej gospodarki, czy w ogóle rozwój świata od czasów tam starożytnych, no to mamy na wykresie, to jest kształt takiej łyżwy, że w pewnym momencie szybciej zaczynamy się rozwijać. Rozwój PKB w średniowieczu to były promile. Tak. Pytanie, jak my to liczymy, oczywiście, ale jakoś tam liczymy. Ale w pewnym momencie zaczyna się to rozpędzać i on mówi, ten rozpęd zawsze się pojawiał wtedy, kiedy gdzieś na świecie pojawiał się prawdziwie wolny rynek. No bo wtedy ktoś, kto jest przedsiębiorcą, on na przykład ma motywację, żeby automatyzować, bo chce więcej zarobić przy tych samych kosztach, no nie? I tak dalej, i tak dalej. No i właśnie Javier Milei jest u władzy już ponad rok. Wprowadził bardzo dużo takich przepisów, które częściowo czy tymczasowo wywołały jeszcze większe ubóstwo, ale dzisiaj widzimy, że państwo, w którym inflacja wynosiła tam ponad 100%, no to zgodnie z moją wiedzą teraz... Ojejku, on mówi, że inflacja w pewnym momencie dochodziło do 17 000%. Zależy jak liczyć jeszcze. Tak, zależy jak liczyć, no. No i ile wynosi ale dzisiaj? To było masakra. Dzisiaj, no z tego co mi wiadomo, ta inflacja ma charakter już tam na poziomie 2,5% chyba w skali miesięcznej to jest. Ale to jeżeli w skali miesięcznej to jeszcze jest ciągle
ciągle dużo, ale jest to oczywiście ekstremalnie duża poprawa w stosunku tak, ale tego, jak dochodzi do władzy chyba w grudniu, to ona była na poziomie 50 ileś procent miesięcznie. Tak, ona była bardzo, bardzo duża i mało tego, oni mieli wysoki koszt pieniądza. Bardzo, bardzo wysoki. Stopy procentowe tam były też na poziomie, no też znowu nie każdy to sprawdzi, tego, wydaje mi się, że były ponad 100%. Ponad 100%, a tak duży koszt pieniądza powinien blokować inflację, a tam nie blokował. No i on nad tym wszystkim zapanował. Wiem również, że sympatyzuje z nim przyszły amerykański prezydent. Także no, myślę sobie, że to jest jakiś taki świeży powiew wszystkiego. No to mówię o swojej perspektywie. Ja jako chrześcijanin w ogóle w wolnym rynku widzę dużo dobrego. Ja bym dodał jego opinię na temat socjalizmu. Się uśmiałem trochę, bo słucham tego, co on mówi, w jaki sposób nagle się okazuje, że słuchaj, po roku oni w kraju, który właściwie był pogrążony i pogrążający się coraz bardziej w długi, w tej chwili już wyszli na prostą. Oni po miesiącu, po dokonaniu wszystkich cięć, okazało się, że już mają nadwyżkę budżetową. No ale te cięcia to wyglądały tak, że on zlikwidował 13 ministerstw. Tak. Zwolnili chyba, jedni mówią 15 000, inni mówią 30 000 urzędników, więc to było dla nich trudna sytuacja, ale, i to taka ciekawostka, on mówi, było na przykład, to nie było Ministerstwo Biedy, ale był jakiś urząd, który zajmował się problemem biedy i oni mieli tam w budżecie przeznaczone dla siebie jakieś pieniądze i mówi, żeby zarządzać tymi pieniędzmi i przekazywać je ludziom, którzy byli w największej potrzebie, była wynajęta zewnętrzna firma, która pochłaniała połowę tego budżetu. Tak. I on mówi, wystarczyło wywalić tą firmę i już mamy 2 razy więcej pieniędzy dla tych ludzi, nie? Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. I teraz jego perspektywa, oczywiście on tam się chwali tymi wolnościowymi pomysłami, w jaki sposób teraz Argentyna zmienia się i odżywa, to mówi, kiedy patrzę na to, co było i patrzę na socjalizm i patrzę na historię gospodarczą, to mówi, socjalizm to jest taka ideologia, która prowadzi tylko do biedy. Mówi, nigdy nie było czegoś takiego, żeby pojawił się sukces gospodarczy. Nie? Więc to mi też daje z perspektywy światopoglądowej do myślenia, ale powiedz jeszcze co. Znaczy, bo ja jako wolnorynkowiec, taki zapalony, ja oczywiście też w to wierzę. Wierzę, że wszędzie tam, gdzie się pojawił socjalizm, to ostatecznie tylko coś się kryje z mojego, jakby moja perspektywa. Socjalizm to jest po prostu okradanie ludzi, którzy pracują. I tutaj jak przyszedłby ktoś, kto jest po przeciwnej stronie, powie, że to są zbyt odważne słowa, ale tak faktycznie jest. W socjalizmie sięgamy po pieniądze, które powstają w wyniku czyjejś pracy i rozdajemy je innym, redystrybuujemy, najczęściej pod pretekstem tego, że ci ludzie, którzy otrzymują te środki, nie poradziliby sobie bez tego. No, ale ja cały czas mam w głowie słowa Salomona, że najlepszym motywatorem, znowuż to jest parafraza, ale najlepszym motywatorem dla robotnika jest głód i to sprawia, że po prostu ktoś się bierze do pracy, bo musi. I oczywiście jako wolnorynkowiec ja dostrzegam, że my musimy pomagać osobom niepełnosprawnym. Jako państwo musimy je wspierać. Osoby, które nie poradzą sobie, nie lubię tego słowa, nie poradzą, które nie mogą otrzymać pomocy od rodziny i od bliskich, to jako aparat państwowy powinniśmy w jakiś sposób je wspierać, tak. I uważam, że to jest jak gdyby fundament właśnie naszej cywilizacji, ale tylko to. Ciekawe, jak myślę sobie o tym problemie, to mam wrażenie właśnie z tej perspektywy światopoglądowej czy biblijnej patrząc, to mam wrażenie, że ci, którym wydawało się i widzieli socjalizm czy nawet komunizm w takich bardzo różowych i kolorowych barwach, to bym powiedział tak, że to była taka próba budowania Królestwa Bożego, ale bez Boga. Dokładnie tak, zgadza się. Że to właśnie jak próbujemy implementować tego idealnego człowieka, idealne zasady funkcjonowania państwa, które czerpiemy właśnie z idei Królestwa Bożego, ale nie ma tam Boga. Tak. Powtórzę to, co powiedziałeś, ale to mi się bardzo podoba. Jeden z przykładów takich, jedno z założeń socjalizmu albo komunizmu jest takie, że jeżeli człowiek tylko wie, co jest dobre, a co złe, to zawsze wybierze dobre. No prawda nie jest taka prosta. Nie? Człowiek wybiera to, co jest łatwe, to, co jest dla niego
przyjemne, z jakiegoś powodu korzystne, co często będzie złe. Będzie okrutne dla innych, będzie niesprawiedliwe, ale jest w zasięgu ręki, więc to bierze. Nie? I na tym, ja bym powiedział, komunizm się przejechał. Z tego powodu ma tendencję do przeradzania się w tyranię. Bo jak patrzymy na ten komunizm radziecki, no to tam widzimy, jak się patrzy na te wszystkie rzeźby i pomniki takiego idealnego radzieckiego robotnika albo żołnierza, to jest zawsze taka idealna postać. No i była taka teoria, którą wyznawał zarówno Lenin, jak i Stalin, że człowiek taki może być, że możemy doprowadzić człowieka do tego, żeby zawsze wybierał dobre, żeby podejmował właściwe decyzje, ale żeby do tego doprowadzić, musimy się pozbyć wszystkich tych, którzy nie spełniają tego kryterium. Dlatego właśnie komunizm ma na swoim koncie największą ilość zabitych ludzi, zamordowanych, bo wprowadzono inżynierię społeczną, która się skończyła. Inżynieria społeczna to jest takie podejście, że człowiek może się zmienić bez Boga. No i widzimy, jak to się kończy. Ciekawe. Przypomniało mi się teraz, a propos jeszcze Javiera Milla i socjalizmu, komunizmu. Javier, nie wiem, czy to jest powszechny pomysł, on mówi tak, że on prowadzi wojnę na 3 frontach: ekonomiczny, polityczny i kulturowy. I mówi, że bardzo często pojawiają się jakieś ruchy, które osiągają sukces w dziedzinie ekonomicznej, ale ponieważ nie zadbały w ogóle o ten front kulturowy, nie zadbały o to, żeby pojawiła się jakby prawdziwa informacja i próba wpływania na kulturę, tą powiedzmy wolnorynkową, czy po prostu zdroworozsądkową, byśmy to też mogli tak nazwać, to przekłada się później na porażkę w dziedzinie politycznej. I potem wszystko wraca z powrotem do biedy i jest poważny problem. Tak przy okazji dodam jeszcze, gdzieś mi wpadł w oko wywiad z jednym z kandydatów na prezydenta, to chyba nie jest premier, Kanady. Konserwatywny człowiek, który pytany przez dziennikarza, w ogóle przekomicznie wygląda cały ten wywiad, ale końcówka była taka, że w końcu on zadaje pytanie, dlaczego ludzie mieliby głosować na ciebie? A on mówi, z powodu zdrowego rozsądku. I tak myślę sobie, że no właśnie tego zdrowego rozsądku mam wrażenie, że brakuje mi w tych socjalistyczno-komunistycznych ruchach, które kierują się bardziej ideologią niż zdrowym rozsądkiem. Z kolei w tych stricte zdroworozsądkowych ruchach obawiam się, że też w momencie, kiedy usuniemy Pana Boga z tutaj parametrów działania tych ruchów, też może to doprowadzić do tyranii. Także mam wrażenie, że jedni i drudzy mają skłonności do tyranii, ale wtedy, kiedy Pan Bóg staje się kimś najważniejszym i nawet bym powiedział, wtedy, kiedy Pan Bóg jest naszym sędzią i my zdajemy sobie sprawę z tego, że my nie odpowiadamy tylko przed historią i polityką i wyborcami, ale przed Bogiem, to wtedy nagle ludzie zaczynają jakby stosować pewne hamulce dla swojej chciwości i gdzieś to jest ograniczone i może rzeczywiście przerodzić się w dobrobyt. Tak jako pastor bym powiedział, nie jako ekonomista. I może postawmy tutaj kropkę, no bo to już mamy za sobą chyba całą godzinę rozmowy. Moi drodzy, dajcie znać proszę w komentarzach, co sądzicie na temat tego odcinka. Zawsze ogląda nas kilkaset osób, nie wiemy jak dużo dociera do końca, trzeba było sprawdzić w statystykach, ale prosimy o ten komentarz, choćby po to, żeby właśnie rosły nam zasięgi. Dajcie ocenę tego odcinka. Też możecie napisać, o czym chcielibyście, żebyśmy porozmawiali. No i już chyba teraz oficjalnie możemy zapowiedzieć nowy format bez celibatu. Tak, od przyszłego tygodnia. Od przyszłego tygodnia. Czy ostatecznie wybraliśmy już nazwę? Jeszcze się zastanawiamy. Robocza nazwa to bez celibatu plus, ale jak będzie to się okaże. Chyba we wtorek pojawi się pierwszy odcinek. Dajemy sobie prawo do tego, żeby akurat te audycje były nieregularne. Będą dyskusje albo z ciekawymi gośćmi, albo będą dyskusje poświęcone na jakiś konkretny temat, niezwiązany z tym, co się akurat wydarzyło ostatnio, tylko po prostu jakiś temat teologiczny albo w ogóle światopoglądowy. Dzięki, Robert. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.